Aduh, sekarang sudah jam 6.55 waktu Indonesia Barat. Hari ini hari Minggu tanggal 15 Desember 2024. Lokasi di Pulau Kelapa pagi hari ini dengan cuaca yang hujannya memang tidak seberapa, tapi angin cukup kencang di pagi hari ini. Kemungkinan ini kecepatan 30 km per jam, bahkan bisa jadi lebih dari 30 km per jam. Saya membaca cuaca ini dengan perkiraan penglihatan, dan Anda pemirsa juga dapat melihat langsung kecepatan angin dan ombak yang cukup lumayan. Posisi lokasi di Pulau Kelapa, Kepulauan Seribu, Jakarta, Indonesia. Dan ketinggian air sudah mulai makin pasang. Air laut ini pasti sama dengan 3 hari yang kemarin. Dari Jumat mulai pasang, Jumat, Sabtu, dan hari ini hari Minggu makin pasang airnya. Dan ombak di sana lumayan. Dapat Anda saksikan ombak di seperti itu. Berarti ini lumayan ombaknya. Ini cuacanya dan hujan. Oke. Terima kasih Anda telah menyaksikan tayangan ini. Oke, terima kasih. Bye. Thank you.